שלום עליכם טייערע אידן, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. צייט מיר היינט אן די ערשטע טייל פון די סעריע לאמיר רייזן. So, לאמיר רייזן ווי אהין? ווי אהין? קיין בערלין, די הויפט שטאט פון דייטשלאנד. וואס עפעס קיין בערלין? ווייל בערלין קומט זייער גוט יעצט אריין אין חודש אדר, בפרט איבער די זאכן וואס אונז גיימיר זעהן, ווייל אין בערלין האבן געהערשט און זיך געשלאגן אויף די שטאט צוויי באוואוסטע המן'ס, איינער געהייסן היטלער ימח שמו און די צווייטע סטאלין ימח שמו. ביידע זענען געווען זייער זייער שטארק אין זייערע צייטן, און ביידע אזוי ווי די ערשטע המן האבן זיי געוואלט אויסראטן גאנץ כלל ישראל, חס ושלום. דעריבער לאמיר אהינפארן און זען וואס איז פון זיי געבליבן, אבער וועטס מיר פרעגן וואס פעלט אויס זיי אהינצופארן? אונז ווייסן מיר אלע וואס די ענטפער איז, ס'איז פון זיי גארנישט געבליבן. יא אמת, אבער נאך אלץ איז מער אינטערעסאנט אהינצופארן און זען מיט די אייגענע אויגן ווי פון זיי איז גארנישט געבליבן, אבער פון אונז כלל ישראל, אונז זעמיר יא דא ביז משיח'ס טאג, נצח ישראל לא ישקר. So לאמיר רייזן קיין בערלין, און היינט וועט זיין בערלין חלק א'. מיט 2 יאר צוריק האב איך מיך ארויסגעלאזט אויף א באזוך קיין דייטשלאנד. איין טאג, זייענדיג אין פראנקפורט האב איך באשלאסן מיר גייען מיר רייזן פון פראנקפורט מיט א קאר קיין בערלין. די נסיעה געווענטליך נעמט בערך 4 שעה. אונז היימישע אידן, געווענטליך וואלט מען עס געמאכט שנעלער. אבער איך האב באשלאסן צו טון פונקט פארקערט. ונהפוך הוא. איך גיי מאכן די נסיעה די לענגסטע וואס איז מעגליך. דהיינו איך בין ארויסגעפארן פארטאגס פון פראנקפורט, און זיך אפגעשטעלט אין יעדע דערפל און שטעטל וואו אונז האבן געהאלטן אז ס'איז דא אינטערעסאנטע זאכן פארן עולם וואס מ'קען באשרייבן אדער רעדן און דערציילן פון דעם. און אזוי ווי איר זעט דא, אזוי זעמיר ארום געפארן אין די highways פון דייטשלאנד. אונז האבן פלאן אנצוקומען היינט קיין בערלין, אבער יעצט זעמיר ארויס פון ערפורט, אזוי ווי איך האב פריער פארציילט. קען זיין אויפן וועג גיימיר האבן some surprises. זעמיר יעצט, I have no idea וויאזוי דאס הייסט, אבער איך האב נישט ניטאמאל קיין צייט צו קוקן אויף די GPS וויאזוי דאס הייסט, ווייל איך יאג מיך צו כאפן. בדרך אגב, אז מען רעדט שוין פון די highways פון דייטשלאנד, איז אינטערעסאנט צו באטאנען אז די speed limit דארט אין דייטשלאנד איז אסאך אסאך העכער ווי דאהי, און דער עולם פארט דארט מורא'דיג ווילד און מורא'דיג שנעל. פאר געוויסע drivers וואלט עס געווען א גן עדן, אבער פאר מיר איז דאס געווען כמעט א גיהנום. כ'מיין אין מיין גאנצע קאריערע אלס א driver איז דאס געווען די most שרעקעדיגסטע ride, בפרט ווען מ'איז אדורכגעפארן געוויסע שטעטלעך און געוויסע highways וואס דער הייוועי איז געווען שמאל אדער מ'האט געהאלטן אינמיטן מאכן construction. איך קען מיך נאכנישט בארואיגן יעצט ווען איך טראכט צוריק ווי אזוי די חברה זענען געפלויגן. Anyway, אינטערעסאנטע זאך. נאך א לאנגע רייזע איבער שטעטלעך און דערפלעך, פליענדיג אויף די דייטשע highways, זעמיר אנגעקומען גאר שפעט ביינאכט קיין בערלין. אריינפארנדיג קיין בערלין קען איך ענק זאגן האט מיך אנגעכאפט אזא נישט געשמאקע feeling, וויסנדיג אז די שטאט איז געוועזן אמאל די הויפט שטאט פון שנאת ישראל, פון אנטיסעמיטיזם, אויף די ערגסטע וועג, אויף די ערגסטע אופן וואס די וועלט האט נאר געזען. אבער צופרי ווען איך בין ארויס פון די האטעל, בערב ילין בכי ולבוקר רינה, איך געב א קוק און איך זעה א קלויסטער שטיין, צושאסן פון אלע זייטן לעכער פון קוילן און פון באמבעס, און די שפיץ פון די קלויסטער פעלט. געווענטליך קוק איך נישט אויף קיין קלויסטערס, אבער דא איז געווען מורא'דיג obvious, א קלויסטער אן קיין קאפ. האב איך געפרעגט פשט וואס דאס איז, האט מען מיר געזאגט אז בשעת די Allies 1945 האבן באמבארדירט בערלין האבן זיי עס אזוי מין באמבארדירט אז בערלין איז געווען חרוב ונחרב. אין גאנץ בערלין איז נישט געווען קיין סאך הייזער וואס זענען געבליבן גאנץ. רוב בנינים האבן זיי איבערגעבויט. די קלויסטער האבן זיי אזוי געלאזט אלס א זכר מען זאל געדענקן די מלחמה. כ'וועל נישט לייגן קיין בילד פון די קלויסטער, אבער ענק וועלן מיך מוזן גלייבן אויפן ווארט ווייל איך לייג נישט קיין בילדער פון קיין קלויסטער. איך האב פארברענגט אין בערלין 3 גאנצע טעג. פרייטאג, שבת קודש און זונטאג. פארשטייט זיך אז שבת האב איך נישט געקענט tour ן די שטאט, הגם כ'האב שפאצירט אין די שטאט, און כ'קען נאך רעדן וועגן דעם, כ'האב געהאט זייער אינטערעסאנטע experience זייענדיג דארט שבת, זייער אן emotional experience. So איך האב גע tour ט פרייטאג, ס'איז געווען א לאנגע פרייטאג so ס'איז געווען גענוג צייט, און נאכדעם האב איך גע tour ט זונטאג. זייענדיג אין בערלין האב איך באזוכט אין אסאך פלעצער, אונז וועמיר רעדן פון די פלעצער נישט יעצט ביי די חלק, אין די קומענדיגע חלקים וועלן מיר דערציילן וואס נאך אונז האמיר געזען אין בערלין, אבער דא ביי די ערשטע חלק קען מען רעדן א זאך וואס האט א שטארקע שייכות צו פורים, כ'בין געגאנגען באזוכן דאס פלאץ וואס איז אמאל געווען די פירער'ס בונקער, דאס מיינט די בונקער פון דער רשע ימח שמו וזכרו. ס'איז געוועזן ערב שבת, כ'האב נישט געהאט קיין צייט צו פעניען, so כ'האב מיך שנעל ארויסגעלאזט צו די געגנט וואו ס'איז געשטאנען בשעת די צווייטע וועלט מלחמה דער רייכס קאנצלעריי, דאס איז געוועזן די הויפטקווארטיר פון די נאצישע רעזשים. א הערליכע פאלאץ וואס פון דארט איז ארויסגעקומען די אלע רשעות'דיגע פלענער. אונטער די פאלאץ האט מען געבויט די פירער'ס בונקער. אפאר פאקטן איבער די פירער'ס בונקער. ס'האט געהאט צוויי חלקים. די אויבערשטע חלק איז געוועזן די פאר בונקער, דאס מיינט די פלאץ וואו ס'איז געווען די command center פון די קריג. אונטן איז געווען די פירער'ס בונקער. די גאנצע פלאץ איז געווען צוזאמגעשטעלט פון 30 צימערן, וואס פול מיט hallways און טרעפן האבן connected איינס צום צווייטן, און יעדע פאר חלקים איז געוועזן נאך א מעטאלענע טיר וואס איז געווען געמאכט אפצוהאלטן אין case אז ס'ווערט באמבארדירט. די ווענט זענען געווען דיק 4 מעטער. די גאנצע בונקער איז געווען טיף 17 מעטער. די ווענט דערפון זענען געווען געבויט אזוי מין דיק און שטארק אז ס'זאל קענען פארנעמען די שטערקסטע באמבארדירונגען, אבער ס'איז געוועזן זייער טיף אונטער דער ערד, 17 פיס אזוי ווי מ'האט פריער געזאגט. סאו ס'איז געוועזן נידריגער ווי די ים פלאך, און פארדעם פלעגט עס כסדר ווערן פארפלייצט, דעריבער האבן זיי געמוזט אראפלייגן דזשענערעיטערס זאלן ארויספאמפן די וואסער. ממילא איז צו וואוינען דארט איז געוועזן זייער אומבאטעמט ווייל די noise, די גרידער וואס די דזשענערעיטערס האבן געמאכט איז געוועזן זייער שווער אויסצוהאלטן. אבער די לעצטע חלק פון די קריג האט היטלער ימח שמו געמוזט דארט וואוינען צוזאמען מיט זיין ווייב, זיין סעקרעטאר מארטין בורמאן, און די פראפעגאנדע מיניסטער דזשאזעף געלבעס מיט זיין גאנצע פאמיליע ימח שמם וזכרם. מען האט אנגעהויבן צו בויען די בונקער אין יאר 1936, מען האט צוגעענדיגט די בונקער אין יאר 1943, אבער די אפטיילונג וואו היטלער ימח שמו האט זיך אויפגעהאלטן סוף פון די קריג ביז זיין פגירה איז ערשט פארטיג געווארן February 1945, כמעט ביי די ענדע פון די קריג. סוף פון די קריג האבן די Allies זיך גענומען באמבארדירן בערלין פון אלע זייטן. מען האט געהאלטן אין איין באמבארדירן די שטאט אן קיין רחמנות, און יעדע באמבע וואס איז געפאלן אין די געגנט פון די פירער בונקער האט זיך די גאנצע פירער בונקער געשאקלט. אן א שיעור דייטשע סאלדאטן זענען געהארגעט געווארן דעמאלטס, און די דייטשן האבן געמוזט נעמען פרישע סאלדאטן און זיי האבן שוין נישט געהאט קיין סאלדאטן האבן זיי גענוצט אפילו קינדער. די מצב איז געווארן ערגער און ערגער, די רוסן האבן אנגעהויבן אריינצומארשירן אין בערלין, עס איז געווען שלאכטן ממש פון גאס צו גאס, פון הויז צו הויז, עס איז געקומען צו א point וואס די גענעראלן האבן שוין אפילו נישט געקענט אריינרופן צו די פירער'ס בונקער ווייל די טעלעפאנען זענען שוין געווען אפגעהאקט. דעריבער אלע גענעראלן האבן זיך צוזאמגענומען צו גיין בעטן היטלער ימח שמו זאל זיך אונטערגעבן. אבער היטלער האט געמאכט אויף זיי אזעלכע קולות אז ס'איז געווען געפערליך. די אנגענומענע טעאריע איז אז היטלער ימח שמו האט זיך אליינס געשאסן דעם דרייסיגסטן אפריל 1945. די אמת איז, דאס אז ער האט זיך געשאסן איז קיינמאל נישט פעסטגעשטעלט געווארן אויף 100%, און ס'איז דא זייער אסאך קאנספיראציעס איבער דעם צו ס'איז אמת אדער נישט. לויט די רוסישע אויספארשונגען האט זיך היטלער געשאסן דעם דרייסיגסטן אפריל, און זיינע חברה האבן אים גענומען און מען האט אים ארויפגעטראגן אין די הויף פון די בונקער, מען האט דארט געגראבן א גריב און מען האט אים אריינגעווארפן דארט, מען האט אים אנגעגאסן מיט געזאלין און מען האט אים פארברענט. די רוסן האבן איבערגעגעבן אז זיי האבן אויסגעפארשט די סאלדאטן וואס האבן זיך געפונען דעמאלטס אין די בונקער און זיי האבן דערציילט אז וויבאלד מען האט זיך מורא'דיג געיאגט צוליב דעם וואס מען האט געהאלטן אין איין באמבארדירן דאס פלאץ, האט מען קוים מיט צרות געקענט גיסן די געזאלין אויף היטלער ימח שמו און אויף זיין ווייב און זיי פארברענען. ווען די רוסן זענען דארט אנגעקומען האבן זיי געטראפן דארט אסאך פגרים, די אמת איז, גאנץ בערלין איז געווען פארשפרייט פול מיט פגרים, אזוי ווי מיר שמועסן אין די נעקסטע חלקים. ממילא און זיי האבן באשלאסן אז זיי האבן געטראפן היטלער. צו זיי האבן געטראפן טאקע היטלער צו נישט, איז א גרויסע question, ס'איז א שמועס פאר זיך אונז וועמיר נישט יעצט אריינגיין אין דעם. די אליאירטע, די Allies, האבן נישט געגלייבט וואס די רוסן פארציילן זיי, ממילא האבן זיי געבעטן אז מ'זאל זיי אריינלאזן אליינס אויסצופארשן. טאקע אזוי געוועזן, אין די עלפטע דעצעמבער 1945 האבן די סאוויעטן, די רוסן אריינגעלאזט די Allies אויספארשן דאס פלאץ, און זיי האבן טאקע דארט געטראפן קליידער, documents, פון די רשע ימח שמו. אבער נאך א קורצע צייט האבן זיי געסטאפט די Allies פון אויספארשן דאס פלאץ און זיי פארשיקט פון דארט. די סאוויעטן, די רוסן, האבן מורא געהאט אז דאס פלאץ וועט ווערן א צאמקום פאר ניאו-נאציס, דעריבער האבן זיי חרוב געמאכט די אויבערשטע חלק פון די בונקער און פארקלאפט אלע טירן מען זאל נישט קענען אריינגיין. אבער שפעטער אין יאר 1990 האט די רעגירונג חרוב געמאכט די גאנצע אויבערשטע חלק און צוגעדעקט אלע איבעריגע טיילן מיט זאמד און געבויט אויף דעם אפארטמענט געביידעס. און די רעגירונג האט דווקא נישט געמאכט קיין עסק פון דעם. June 8, 2006 האט מען אראפגעשטעלט א טאוול, א sign, וועלכע צייכנט אפ אז דא איז געוועזן די פירער'ס בונקער, באגלייט מיט א מאפע וועלכע צייגט אן אסאך פרטים איבער די בונקער, די בונקער שטייט שוין נישט היינט, כאטש מאנכע זאגן אז חלקים פון די בונקער איז נאך יא דא אונטער די ערד. איך קום אן צו די שטח ווי די בונקער איז געווען און לאמיך ענק זאגן, עטס גייטס קלאפן עמלק, שבת זכור, עטס גייטס קלאפן המן ביי די מגילה, לאמיך ענק זאגן, איך האב געקלאפט אסאך בעסער פון ענק אלע, איך האב געקלאפט העכער די צימער ווי היטלער ימח שמו האט זיך גענומען דאס לעבן ביי די ענדע פון די קריג. איך קום אן אויפן פלאץ, א שטילע, simple, פשוט'ע פארק, ארומגענומען מיט פשוט'ע apartment buildings, וואלסט געקענט מיינען אז דא איז סתם אזא שטילע זייטיגע געסל אין בערלין, אבער איך האב דאך יא געוואוסט וואס דא איז געוועזן, אז נישט לאנג צוריק איז גארנישט געווען דא אזוי רואיג, און דא איז געוועזן די רייך קאנצלעריי, די פירער בונקער, דא איז געווען די nerve center פון די נאצי רעזשים אין די וועלט. כ'בין נאך קיינמאל נישט דא געווען, ס'איז די ערשטע מאל. כ'באטראכט דאס פלאץ, ס'האט נישט געלאנג גענומען, כ'האב מיך געפילט א היימישער ווייל איך קען דאס פלאץ גוט פון די אלע ארטיקלען וואס כ'האב געשריבן, און ס'האט מיר נישט גענומען קיין סאך צייט אויסצורעכענען פונקטליך וואו איז די פלאץ וואו ס'איז דער געווען די צימער וואו היטלער ימח שמו האט זיך גענומען דאס לעבן. און איך שטיי דארט און איך נעם מיך קלאפן, צו ווייזן פאר די וועלט, עטס קלאפטס המן, איך קלאפ המן! זייט כ'האב געפלאטשקעט אלס קינד מיט מיין שיך אין די בלאטע געדענק איך נישט נאכאמאל וואס איך זאל אזוי קנאקן אויף די floor ווי א קליין קינד, געהאקט און געהאקט און געהאקט מיט די גרעסטע שמחה. קוק אן היטלער ווי דו שטייסט און קוק אונז אן, אונז זעמיר דא! נצח ישראל לא ישקר! אזוי שטייענדיג דארט זעה איך ווי ס'דא אפאר גרופעס פון tourists מיט זייערע tour guides, זיי שטייען ביי די מאפע און זיי טרייען אויסצופיגערן וואו ס'איז געוועזן די room וואו היטלער האט זיך גענומען דאס לעבן. זיי ווילן עס דווקא נישט אנצייכענען ס'זאל נישט ווערן א מצב פון די ניאו נאציס, אבער אז מ'וויל דווקא קען מען עס אויסרעכענען. זיי שטייען זיי טרייען צו שפעקולירן ס'איז געווען דא ס'איז געווען דארט. כ'האב געזען אז זיי געבן זיך נישט קיין עצה האב איך מחליט געווען לאמיר זיי צוגיין צו זיי. איך גיי צו צו זיי מיט די גאנצע אידישע לבוש, איך שטעל מיך פאר I'm Jewish, I'm from America, און איך ווייז זיי וואו ס'קומט אויס, דא וואו איך בין פריער געשטאנען. קודם האבן זיי מיך נישט געוואלט גלייבן, ס'האט זיי נישט געפאסט, דאס הייסט עפעס א אידעלע ווייסט בעסער פון די הויכגעשעצטע tour guides, אבער זיי האבן געמוזט אלע מודה זיין נאך אפאר מינוט אז איך בין געווען גערעכט. בכל אופן, אונז זעמיר אויך גערעכט מיט נאך אסאך זאכן, און די עיקר וואס אונז זעמיר גערעכט איז אז נצח ישראל לא ישקר. די אלע רשעים, די אלע שונאי ישראל ענדיגן מיט א מפלה, און אונז זעמיר דא צו בלייבן. קדשה לשעתה, קדשה לעתיד לבוא. די אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין צו ביאת המשיח וואס שנעלער, און לאמיר זיך זען ביי די קומענדיגע רייזעס און די קומענדיגע קאפיטלען וואס אונז מוזן די אייבערשטער'ס הילף מאכן. א גוטן טאג.